Y awo, Cadochi Kock cu deporte. David Ortiz a bisa ta importante pa bateadornan tin tempo pa prepara entre cada lansamento. E regla nobo di MLB pa e temporada nobo cu bateadornan mester tene maske ta un pia den batter box entre lansamento. E prome luna ta como prueba, pero despues E bateadornan ta wòrdu multá 500 dòler pa kada bia ku no mantené un pia den batter box. Ortiz a bisa, Mi no ta bai kambia mi estilo i mi no tin kunes kiko nan bisa. Un kos si, plaka lo kaba ku mi. Mantené pia den batter box un di nan. I muchanan ku edat hóben ta mustra interes pa siña hunga gòlf. Manera den tur deporte mas yòn bo kumsa, ta mihor, asina bo ta siña tur loke ta e básiko di e deporte. Ku gòlf tambe ta e kaso. E ta dushi, e ta bon. Kiko nan bo ta siña? E ta siña hasi swing i eseinan. I bo ta dal e bala basta bon kaba? Bo ta sinti bo ta dal e bon? Sí. I ke driver kon bo ta dal? E ta bon. Sí? Sí. Ta bai leu? Aha. Awor ora bo ta bai pot, kon bo ta hasi? Kon bo ta sinti bo riba e potting? Asi, bo ta para anto bo ta mane bo ta swing e kos anto bo ta mane asina bo ku bo pie na punta. Sí? Sí. I James ta siña bo bon? Sí. Sí? Bo ta kontento ku e ta bai? Sí. Pa James Kiley ta un placer pa siña e muchanan kico ta golf. You know, kids are like that some days, but for the most part they're all having a lot of fun and they're really great to have. They're they're a lot of enthusiastic about the sport and you know, you can see they're all enjoying themselves over here, so it's a it's a great time for everyone. Teaching every aspect of golf. They understand it? Well, yeah. I mean, not everyone can grasp the full concept of what they're trying to do, but, you know, like I always say, as long as they're having fun and staying safe, that's a good thing, and, and learning a thing from time to time. You know, right now I'm keeping a real basic with them, basic stance, set up, and, and swing in the club, of course. And, you know, it's great to see the look on their face when they hit a good shot, and they really get amazed with it. So it, it, it's, a, it's, a, it's a good fun. And when they miss the ball, they mad on themselves. No, actually, when they miss the ball, they don't even realize they missed it. They just go right back at it and start whacking it. So, you know, they're, they're enjoying themselves. For yourself, it's the job to help in this case, learning them about golf. You're happy with it? Oh, absolutely. I mean, that's the greatest enjoyment I have from this job here. Just dealing with all the people, of course, but the kids are really, really great to deal with. They're a lot of fun. The things they say from lesson to lesson, and they're so smart these days. They seem to know a lot more than especially I do with technology. So, they're informing me of certain things too. So they're great to have around. Di e muchanan nos ta pasa pa e masternan ku ta hunga gòlf. E tim di gòlf Mainshi Walker a kumpli diesinku aña ku a lanta e klup. E klup di Marta su lema ta, Hunga malo, pasa bon, spesialmente na hoya diesnuebe. E fabuloso. Den increíble, nos tin diesinco aña bes den bia bon ta ripara mes ke tempo a pasa. Asina bon e asociacion di e miembronan di 60 plus nan ki ta bay. E wega tin biaha un ta konta di diberticion, e parti social ta kiko ta konta? Wel, esey ta esun parti mas interesante, pasobra bo ta sa logra saca tur e stress di henter siman. I einan entre e amigonan di e wakersnan aki, di bo sensornan ku ta manda chapi un poko aki, mihó. Pasobra ta despues e ora, despues e wega ta e ora nos ta papia kuenta. E ora e diskushon ta bin. Ora nos a wak ken a hasi a chapi mas ke otro. Pero tin dia ku e wega ta sublime, tin dia ménos bon i tin dia hopi malo. Asina ta bai, pero tòg bo ta hunga malo mes, nos ta bisa, nos tin e dicho ku nos ta bisa, hunga malo pasa bon. Esei ta wakker. Bo ta relax, bo ta saka tur bo stressnan afó, e ta e mihó ku bo por pasa den. I ta hunga 52 siman, tur djasabra. 52 siman pa aña. Nos ta e djasabra mainta shetor, nos ta rekomendá kualkier amigu mas ku ke join nos djasabra mainta shetor i nos ta sali trimpan, trimpan nos ta kla djesenor, e ora nos ta dal dos Si bo ta serbes. chapi no problema. No ta problema. Esei ta e wakkersnan ku ta hunga tur djasabra mainta shetor.